Azul. Tura kan i d-ɛeddaɣ zdat n la poste Ccixi, neɣ lbusṭa Ccixi, di temdint n Tizi Uzzu, ass-agi n wass amenzu n mayu 2017, akken teẓram d ass ixeddamen, d ass n lxedma, la fête du travail, anda i d-tella akken tettili mkul seggas tikli ifakturen neɣ les facteurs n lbusṭawat yessawaḍen tibratin, yessawaḍen lmandat ɣer yexxamen. D amkan anda tebda tikli-akini, anda ara d-tfak diɣenni, d amkan anda wen-id-wwiɣ ttṣawer n l'ambiance générale i d-yellan seddaw n lehwa akka d-ismenciwen cwiya. D amkan anda d-rzan aṭas n wid yettferriǧen, anda llan iḍebbalen, llan wid iceṭṭḥen, akken diɣenni i d-rzan yimḍebbren ɣer umkan, gar-asen aɣlif n yilemẓiyen d waddal, neɣ le ministre de la Jeunesse et des Sports, Weld Ɛli Lhadi, yedda-d netta d lwali d yimḍebbren nniḍen ɣer umkan. D amkan anda wen-id-wwiɣ ttṣawer akini l'ambiance générale d akini di temdint n Tizi Uzzu n wass-akini amenzu n mayu, akken diɣenni deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ad d-tili yiwet tejmilt i wid yettneḍḍifen, yessizdigen tamdint n Tizi Uzzu, les éboueurs, imahat ad wen-id-awiɣ ttṣawer sir tameddit n tmeɣra-yakini. Ihi, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal-akini bac ad ken-id-smektiɣ, bac ad trezzum ɣer le site-nneɣ iwumi qqaren www.toutizi.com, akken ad tettwalim, akken diɣen i tzemrem ad d-tikim deg-s, ad tceggɛem ttṣawer, lexbarat akked les vidéos ma tebɣam ad d-tikint di leqdic-nneɣ. Ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawer akini ihi n tmeɣra ifakturen, tmeɣra n lbusṭa, ad d-twalim l'ambiance akini. Tanemmirt, ar tufat. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.